keselamatan bagi Allah yang duduk dan bertakhta. Kami naikkan pada. Enggak kedengeran, katakan pujian dan kekuatan, hormat dan kekuasaan. Kemuliaan bagi Dia selamanya. Keselamatan bagi Allah yang duduk dan bertakhta. Kami naikkan pada Anak Domba. Pujian dan kekuatan, hormat dan kekuasaan, kemuliaan bagi Dia selamanya. Keselamatan bagi Allah yang duduk dan bertakhta. Kami naikkan pada Anak Domba. Pujian dan kekuatan, hormat dan kekuasaan, kemuliaan bagi Dia selamanya. Kemuliaan bagi Dia selamanya. Kemuliaan bagi Dia selamanya. Yeah, yeah, yeah. Terima kasih Tuhan. Berikan sorak-sorai bagi Tuhan kita. Haleluya. Shalom, selamat pagi. Mari kita menyambut kehadirat Tuhan dengan pujian kita pada pagi ini, amin. Tidak kira dimanapun Anda berada pada saat ini, mari kita bangkit. Sebelum kita memuji Tuhan, saya ingin kita sorak haleluya sebanyak 3 kali. Amin, sudah bersedia? 1, 2, 3. Haleluya, haleluya, haleluya. Amin. Raja kita sudah datang. Mari kita berdiam dalam hadirat-Nya. Amin. Haleluya. Ajarku berdiam. Ajarku berdiam dekat di hatimu. Di saat ku berpaling, temukan cintamu. Di sana kau menanti, di sana kau menanti, untuk bawaku lagi bersekutu dalam damai yang sejati. Oh, ku damba hadirmu. Oh, inilah rinduku, hidupku hanyalah untukmu. Segenap hatiku kagum akan kebaikanmu, dan nafasku menceritakan kasih-Mu. Ajarku berdiam dekat di hati-Mu. Sekali lagi katakan, ajarku berdiam. Ajarku berdiam dekat di hati-Mu. Di saat ku berpaling, temukan cintamu.
Tuhan pada pagi ini. Hidupku hanyalah untuk-Mu. Segenap hatiku kagum ya Bapa. Segenap hatiku kagum akan kebaikan-Mu, dan nafasku menceritakan kasih-Mu. Ajarku berdiam dekat di hati-Mu. Ajarku berdiam, ajarku berdiam dekat di hati-Mu, ya Tuhan. Ajarku berdiam dekat di hati-Mu. Kami Tuhan, Yesus haleluya Tuhan. Naikkan syukur padamu Tuhan. Haleluya, ajarku berdiam dekat di hati-Mu. Haleluya Yesus, haleluya Tuhan. Tuhan, pada pagi ini kami rindu terus datang kepada Engkau Tuhan. Karena kami tahu Tuhan, biar kami terus datang dengan penyembahan hati kami kepada Engkau pada pagi ini Yesus Tuhan. Yesus, Kaulah sungguh baik dalam kehidupan kami Tuhan. Kami ingin terus memuji Engkau. Hanya ini yang kami mampu lakukan untuk kami menyenangkan hati Engkau Tuhan. Kau sungguh baik Tuhan. Yesus, Kau sungguh baik. Katakan Yesus, Kau sungguh baik. Yesus, Kau sungguh baik. Yesus, nama-Mu indah. Yesus, ku cinta Kau selalu. Ku tinggikan, ku agungkan selamanya. Yesus, Kau sungguh baik. Yesus, Kau sungguh baik. Yesus, nama-Mu indah. Yesus, ku cinta Kau selalu. Ku tinggikan, ku agungkan selamanya. Katakan Tuhan pada saat ini. Ku mau memuji-Mu, ku selalu puji-Mu. Ku mau menyembah-Mu, ku selalu sembah.
selalu ku tinggikan, ku agungkan selamanya. Yesus, kau sungguh baik. Yesus, namamu indah. Yesus, ku cinta kau selalu, ku tinggikan, ku agungkan selamanya. Ku mau memujimu, ku selalu pujimu, ku mau menyembahmu, ku selalu sembahmu. Kau yang layak terima semua pujian, kemuliaan hanya bagi Tuhan. Ku mau memujimu, ku selalu pujimu, ku mau menyembahmu, ku selalu sembahmu. Kau yang layak terima semua pujian, kemuliaan hanya bagi Tuhan. Ku mau memujimu, ku selalu Ya, ini hati pujimu, kami Tuhan. ku mau menyembahmu, Ya Allah, ku selalu Kau yang layak disembah kami pada pagi ini Tuhan. Kau yang layak terima semua pujian, kemuliaan hanya bagi Sekali lagi katakan dari hati Tuhan. kita. Ku mau memujimu, Yes Lord. ku selalu pujimu, ku mau menyembahmu, ku selalu sembahmu. Kau yang layak terima semua pujian, kemuliaan hanya bagi Tuhan. Memujimu ya Tuhan. Ku mau memujimu, ku selalu pujimu, ku mau menyembahmu, ku selalu sembahmu. Kau yang layak terima semua pujian, kemuliaan hanya bagi Tuhan. Ku mau memujimu, ku selalu pujimu, ku mau menyembahmu, ku selalu sembahmu. Kau yang layak terima semua pujian, kemuliaan hanya bagi Tuhan. Kemuliaan hanya bagi Tuhan. Kemuliaan hanya bagi Tuhan. Kemuliaan hanya bagi Tuhan. Haleluya, Lord Jesus. Inilah pujian kami, sembah kami pada pagi ini hanya bagi Engkau Tuhan. Terima kasih Yesus Tuhan, terima kasih Bapa. Dalam nama Yesus Tuhan kami berdoa. Shalom dan selamat pagi semua. Saya berharap Anda berada dalam keadaan yang sehat dan sejahtera. Hari ini saya yakin
Tuhan ingin Anda diberkati dalam rencananya, dan satu-satu cara Tuhan memberkati kita adalah melalui firman-Nya. Kerana firman Tuhan adalah kebenaran, dan kebenaran itu akan memerdekakan kita. Mari kita lihat firman Tuhan hari ini dalam buku Yohanes 19 ayat 12 sampai 19. Bacaan ini adalah seperti begitu. Keesokan harinya, ketika orang banyak datang merayakan pesta, mendengar bahawa Yesus sedang di tengah jalan menuju Yerusalem, mereka mengambil daun-daun palem dan pergi menyongsong dia sampai bersuruh-suruh, "Hosana, diberkatilah dia yang datang dalam nama Tuhan, Raja Israel." Yesus menemukan seekor keledai muda, lalu ia naik ke atasnya. Seperti ada tertulis, "Jangan takut, hai puteri Sion. Lihatlah, rajamu datang, duduk di atas seekor anak keledai." Mula-mula murid-murid Yesus tidak mengerti apa hal itu, tapi sesudah Yesus dimuliakan, teringatlah mereka bahawa nas itu mengenai dia dan bahawa mereka telah melakukannya juga untuk dia. Orang banyak bersama-sama dengan dia ketika ia memanggil Lazarus keluar dari kubur dan membangkitkannya dari antara orang mereka. Mereka kesaksian tentang dia. Sebab itu orang banyak itu pergi menyongsong dia, kerana mereka mendengar bahawa ia membuat mukjizat itu. Maka kata orang Farisi seorang kepada yang lain, "Kamu lihat sendiri bahawa kamu sama sekali tidak berhasil. Lihatlah, seluruh dunia datang mengikuti dia." Amin. Inilah bacaan daripada Yohanes 12. Mari kita berdoa. Tuhan, hari kami datang ke hadirat-Mu. Hari kami membuka telinga untuk mendengar dan membuka hati untuk melihat. Kami percaya firman-Mu akan meresap ke dalam hidup kami, agar kehidupan akan berubah dan berhasil untuk-Mu. Ajarlah kami untuk hidup dalam kebahagiaan kerajaan-Mu. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Petikan hari ini biasanya dikenali sebagai jalan kemenangan Yesus ke Yerusalem. Pada zaman kerajaan dahulu, apabila seorang raja atau wira kembali ke kota, orang ramai akan menyambut raja dengan sorak-sorai. Demikian pada saat itu, Yesus disambut orang-orang ramai dengan sorak-sorai sebagai seorang penyelamat. Saya percaya Tuhan hari ini ingin kita mengetahui raja yang seperti apakah Yesus. Ada 3 perkara yang dapat dilihat pada firman Tuhan yang dibacakan hari ini, yaitu raja dicari orang. Kedua, Yesus Kristus adalah raja sejati. Dan ketiga, hidup bersama raja sejati. Raja yang dicari orang dalam ayat 12 sampai 13, selama 3 tahun dalam pelayaran, Yesus menunjukkan bahawa dia seorang yang bermoral tinggi, berwibawaan dan sangat berkhidmat. Dia juga bersifat lembut terhadap mereka yang ditindas oleh ahli-ahli agama dan juga askar Roma. Dan Yesus melakukan mujizat seperti seorang yang diutus oleh Tuhan sampai membangkitkan Lazarus yang mati selama beberapa hari. Orang-orang di Israel sangat tertarik terhadap Yesus sampai mereka menganggap dia seorang yang datang sebagai raja yang dapat menyelesaikan masalah mereka. Pada saat itu, mereka ingin Yesus ke Yerusalem untuk menguling kerajaan Roma dan mengembalikan kerajaan Israel. Mereka berseru, "Hosana," yang berarti selamatkan kita. Kerana mereka teringin kehidupan mereka diselamatkan oleh Yesus sebagai pemimpin politik atau tentera. Memang semua orang inginkan masalah di sekeliling lenyap. Mungkin pada hari ini kita menghadapi masalah politik, masalah kesehatan, masalah COVID, masalah keuangan, masalah bisnes, masalah perhubungan dan keluarga, masalah kerja, masalah masa depan dan juga masalah kematian. Apabila kita mencari penyelesaian masalah, kadang-kadang kita akan melihat kepada manusia dan kecewa kerana manusia tidak sempurna. Hari ini mungkin anda berasa kecewa
dengan tokoh berkuasa. Kenapa? Kerana anda meletakkan harapan anda di tempat yang salah. Menaruh harapan kita pada tokoh atau pahlawan manusia seringkali boleh menimbulkan kekecewaan. Kita perlu percaya kepada raja yang tepat. Barulah kita dapat dibebaskan. Ya, raja yang benar dan yang kita inginkan adalah raja yang dapat memberi kebahagiaan kepada kita. Raja yang dapat menyelesaikan segala masalah apabila kita seru kepadanya. Yesus dapat menyelesaikan masalah, bukan setakat menguling dan mengubahkan keadaan, tapi Yesus inginkan akar masalah yang kita hadapi dalam hidup kita dicabutkan. Kadang-kadang menyelesaikan masalah dengan mengubah dan menukar keadaan bukan penyelesaian yang kekal. Di taman rumah saya, bila lalang tumbuh, saya akan potong. Tetapi setakat memotong lalang tidak menghalang lalang bertumbuh semula. Lalang itu akan selalu bertumbuh, kecuali lalang itu dicabut bersama akarnya. Masalah sekeliling kita adalah serupa lalang yang tetap tumbuh walaupun kita potong. Akar lalang itu haruslah dicabut oleh Yesus, dan kebanyakan lalang tersebut datang daripada dosa kita. Yesus datang untuk mencabut dosa dari hidup kita agar masalah tersebut tidak akan mengganggu kita lagi. Yang kedua, tentang firman Tuhan tadi adalah Yesus Kristus adalah Raja sejati dalam ayat 14 sampai 15. Walaupun kota Yerusalem iaitu kota damai, tetapi kota damai berada di bawah penindasan kerajaan Roma, serupa dengan kehidupan kita. Tuhan inginkan kita hidup dalam damai dan sejahtera, tetapi keadaan dunia selalu dipengaruhi syaitan dan kita akan berasa ditindas. Di dalam buku Zakaria ayat 9, bab 9, menubuatkan seorang raja damai yang memasuki kota dengan menunggang keledai. Yesus yang datang menunggang keledai menunjukkan dia datang dengan damai untuk mempersembahkan nyawanya demi murid-muridnya dan demi kita semua. Yesus datang untuk menyelamatkan mereka dari musuh yang lebih besar, iaitu dosa dan kematian. Yesus tahu bahawa kita semua dipengaruhi oleh dosa. Kerana kelemahan kita, tidak mungkin dapat kita dibebaskan dari dosa dengan kekuatan diri kita sendiri. Paulus mengingatkan kepada kita tentang hidup manusia yang berdosa dalam dunia tanpa Tuhan. Di dalam buku Efesius 2 ayat 1 dan 3. Ini dibacakan. Kamu dahulu sudah mati kerana pelanggaran-pelanggaran dan dosa-dosamu. Sebenarnya dahulu kami semua juga terhitung di antara mereka ketika kami hidup di dalam hawa nafsu daging dan menuruti kehendak daging dan pikiran kami yang jahat. Pada dasarnya, kami adalah orang-orang yang harus dimukir sama seperti mereka yang lain. Tapi, Yesus rela mati atas dosa kita kerana kasih sejatinya kepada kita supaya kita memperolehi hidup kekal bersama dengan Dia. Di dunia ini tidak ada raja yang mati untuk rakyatnya, walaupun betapa baik dan benar sekalipun mereka terhadap raja tersebut. Tapi Raja Yesus rela mati bagi kita walaupun ketika kita masih berdosa. Nah, inilah di ayat 5 bab 5 ayat 7 sampai 9 di buku Roma. Sebab tidak mudah seorang mau mati untuk orang-orang benar, tetapi mungkin untuk orang yang baik atau orang yang berani mati. Akan tetapi Allah menunjukkan kasih-Nya kepada kita oleh kerana Kristus telah mati untuk kita ketika kita masih berdosa. Lebih-lebih kerana kita sekarang telah dibenarkan oleh darah-Nya, kita pasti akan diselamatkan dari muka Allah. Ya, inilah di buku Roma.
Kalau pada hari ini kita rasa tidak ada orang yang mengasihi kita, ini adalah satu kebohongan. Yesus mengasihi kita dengan menunjukkan kasih sejatinya untuk mati atas dosa kita. Dia tidak inginkan kita ditindas oleh dunia yang dikuasai oleh syaitan. Dia ingin kita tahu ada cara untuk hidup dalam damai dan sejahtera. Dia ingin kita hidup kekal bersama Tuhan. Hidup yang kekal bermula apabila kita sudi menerima Yesus sebagai Raja dan Penyelamat kita. Jika anda belum mengenal Yesus, adakah pada hari ini anda mahu menerima Yesus sebagai Raja dan Penyelamat anda? Jika anda mahu, bertaubatlah atas dosa-dosa anda dan menerima Yesus dalam hidup anda. Amin. Dan yang ketiga poin dalam firman tadi, hidup bersama dengan Raja sejati dalam ayat 16. Mungkin kita bertanya-tanya, bilakah hidup bersama Yesus Raja kita bermula? Yesus telah mengenapi Alkitab, tetapi pada masa itu murid-muridnya tidak tahu dengan tepat apa yang berlaku pada hari tersebut. Baru setelah Yesus dimuliakan, mereka menyadari Yesus adalah Mesaya yang ditulis oleh Tuhan, yang telah dinubuat oleh firman Tuhan. Apabila mereka mengira hidup mereka sepenuhnya kepada Tuhan, barulah mereka mengalami kehidupan yang baru. Kehidupan yang baru bersama Yesus bermula apabila kita mengutamakan Tuhan dalam setiap bahagian kehidupan kita. Keluarga kita, pekerjaan kita, pencapaian kita, persahabatan kita. Yesus sebenarnya ingin menjadi seorang mentor bagi kita, pemimpin rohani kita, memimpin rencana kita dan hidup kita sepenuhnya. Dia ingin menjadi Tuhan kita. Adakah kita sudi memulai hidup yang baru dengan Yesus? Saya pernah dengar satu ilustrasi dari pendeta Reinhard Bonnke tentang seorang yang hidup dalam Yesus. Nama dia John. John mempunyai sebuah rumah bertingkat. Dia menjemput Tuhan Yesus untuk tinggal di rumahnya. John berkata, "Yesus, saya akan memberi anda ruang terbaik di rumah saya di tingkat atas." Ya, Yesus adalah seorang yang gentleman. Dia menerima apa yang ditawar dan berkata, "Terima kasih." Keesokan paginya, syaitan mengetuk pintu depan. Ketika John membukanya, iblis berada di sana. "Tidak," teriak John, "saya tidak mahu kamu di sini." Tetapi iblis berkata, "Saya sudah masuk." Dan pertempuran yang besar bermula. Menjelang petang, John berhasil mengusir iblis. Kemudian dia berfikir, "Saya memberi Yesus ruang terbaik di rumah itu. Mengapa Yesus tidak menyelamatkan saya?" Dia kemudian bertanya kepada Yesus, dan Yesus berkata kepada John, "Lihat, kamu memberi saya 1 dari 10 bilik, dan saya hanya dapat menjaga bilik tersebut." John berkata, "Saya dapat melihat kesilapan saya. Maaflah saya Tuhan. Macam tu, saya beri 50% dari rumah saya." Dan Yesus selalu memberi pilihan menerima tawaran tersebut. Keesokan harinya, ada ketukan kuat di pintu, dan pada saat John membuka, ternyata syaitan dan dia mencoba untuk masuk ke rumahnya. Dengan sekuat tenaga, dia melawan dan berhasil mengusir iblis keluar dari rumahnya. Tetapi dia sangat letih. Sekali lagi, dia bertanya, "Yesus, mengapa kamu tidak menyelamatkan saya hari ini?" Tuhan berfirman, "Anakku, saya bukan tuan rumah ini. Saya tak dapat mengusir syaitan dari rumah ini, kecuali saya menjadi tuan rumah. Bukan lagi aku tinggal bersamamu, tapi kamu tetap bersamaku." Saat itu John sedar dan berlutut di hadapan Tuhan.
dan mengambil kunci pintu depan dari sakunya dan menyerah kepada Yesus dan berkata, Yesus, saya serahkan rumah saya dan biarlah engkau menjadi tuan rumah dan bertakhta di rumah itu. Keesokan paginya, masih gelap, ketika seorang mengutuk pintu depan dengan kuat sehingga seluruh bangunan bergegar. John melompat ketakutan dan gegas keluar dari tempat tidur sampai menangis. Oh, syaitan datang lagi. Tiba-tiba dia mendengar langkah dari dalam rumah. Yesus berjalan dengan megah, berkuasa menuju pintu dan membawa kunci rumah. John tertanya-tanya, apa yang akan terjadi, dan berdiri tepat di belakang Yesus. Ketika Tuhan membuka pintu dengan lebar, Syaitan berdiri di sana, siap mengira masuk. Tetapi ketika iblis melihat Yesus berada di pintu, dia membungkuk dan berkata, maaf Tuan, saya mengetuk pintu yang salah, dan langsung melarikan diri. Ya, ilustrasi ini mengingatkan kita, sekiranya kita memimpin diri sendiri, kita tidak akan mendapat kepenuhan hidup. Mungkin ada di antara kita telah memberi 9 bilik kepada Yesus, dan di pintu bilik nombor 10 ada ditulis strictly private. Di sinilah mereka mempunyai dosa-dosa rahsia dan menjalani kehidupan berganda, tetapi Yesus tidak boleh ditipu. Hanya ketika Yesus memerintah dan bertakhta dalam hidup anda sepenuhnya, iblis dapat dikalahkan dan anda akan memiliki kehidupan yang penuh. Tanyalah diri kita hari ini, siapa yang memerintah dalam hidup kita? Siapa bertakhta dalam hidup kita? Biarlah Yesus duduk di takhta hari ini di hati kita, kerana dialah Raja sejati bagi kita, dan taat kepada Raja Yesus dengan hidup sesuai dengan firman-Nya. Dengan demikian kita akan merasakan sukacita dan damai yang sejati dan mengalami kepenuhan di dalamnya. Mari kita berdoa. Hari ini kita ingin berdoa pertama kepada sesiapa yang ingin dibebaskan sepenuhnya dari aniayaan di dalam hidup. Mungkin kalian terasa kecewa, berasa dendam, atau berputus asa di dalam keadaan hidup anda. Pada hari ini, buka hati kalian untuk menerima Yesus sebagai Raja. Dialah Raja yang rela mati untuk kita. Dan pada hari ini, dialah Raja yang sejati, yang ingin menyelesaikan masalah yang kita hadapi. Kedua, saya ingin berdoa untuk kalian yang telah menerima Yesus sebagai Juru Selamat di dalam hidup anda. Mungkin pada hari ini, kalian berasa ada sesuatu yang tidak dapat kalian break out. Mungkin ini berkaitan karakter kalian, di mana hanya engkau tahu. Pada hari ini, Yesus inginkan kita dilepaskan. Serahkan gangguan tersebut pada Yesus. Katakan pada Yesus, saya rela taat kepadamu dan menyerah segala karakter saya supaya Yesus dimuliakan dalam hidup. Mari kita berdoa. Terima kasih Yesus kerana mendengar doa kami. Engkaulah Tuhan yang inginkan kedamaian dan kesejahteraan ke dalam hidup kami. Kami rela memberikan kehidupan kami kepadamu supaya Engkau tetap bersama kami. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Saudara-saudari, saya berharap semoga firman Tuhan memberkati anda, dan saya berharap menjumpai kalian lagi minggu depan. Amin. Shalom semua, kami sangat bersukacita bersama anda dalam kebaktian Bahasa Malaysia pada hari ini. Saya percaya setiap peribadi kita semua telah diberkati dan disegarkan melalui penyembahan dan khotbah tadi. Sebentar tadi kita telah mendengarkan firman Tuhan dari saudara Daniel, di mana kita sekali lagi diingatkan bahwa Yesus adalah Raja yang sejati. Dia datang dengan damai dan dia akan datang buat kedua kalinya. Marilah kita terus mengizinkan Yesus bertakhta
di dalam hidup kita dan menjadi raja agar kita hidup bersesuaian dengan firman-Nya. Dengan demikian, kita dapat mengalami sukacita dan kehidupan berkelimpahan di dalamnya. Saya ingin menggalakkan anda untuk memberi kepada gereja, kerana memberi adalah merupakan satu penyembahan kepada Tuhan. Di dalam kita memberi, mari kita terus percaya bahawa Tuhan akan menggandakan setiap pemberian kita dan diguna pakai untuk mengembangkan kerajaan-Nya dan memberkati orang lain di persekitaran kita. Anda dapat memberi melalui online bank transfer, aplikasi Maybank QR Pay ataupun Sarawak Pay. Terima kasih kerana telah memberi dengan sukacita kepada Tuhan. Jangan lupa doa dan puasa Paskah kita akan bermula pada keesokan harinya 29 Mac hari Isnin sehingga Sabtu 3 April 2021. Mari kita menggunakan masa doa dan puasa ini sebagai satu langkah dalam mendekati Tuhan dengan lebih lagi. Dan tema doa dan puasa Paskah kita pada kali ini kita mengambil dari petikan firman Tuhan Yohanes bab 3 ayat 30 yang mengatakan, ia harus menjadi semakin besar dan kita harus menjadi semakin kecil. Dan anda dapat memuat turun pelan doa dan puasa Paskah kita dari Facebook Gereja Pengharapan Kuching Sparrow ataupun laman web Gereja Pengharapan Kuching. Doa adalah nafas rohani untuk menguatkan roh kita. Sekiranya doa kita terhenti, kehidupan rohani kita juga berhenti. Di dalam Matius 18 ayat 19 hingga 20 mengatakan, dan lagi aku berkata kepadamu, jika dua orang daripadamu di dunia ini sepakat meminta apapun juga, permintaan mereka itu akan dikabulkan oleh Bapa-Ku yang di syurga. Sebab di mana dua atau tiga orang berkumpul dalam namaku, di situ aku ada di tengah-tengah mereka. Jadi saya ingin mengajak anda semua untuk berdoa bersama sebagai satu gereja dengan menyertai mesbah doa kita pada minggu hadapan bersamaan dengan 2 April hari Jumaat pada pukul 8 malam. Link akan diberikan kepada anda pada minggu hadapan. Pada minggu hadapan kita akan merayakan perayaan Paskah secara talian bersama dengan Pastor Dennis. Jangan lupa untuk menyertai kebaktian talian kita pada minggu hadapan di mana kita akan belajar bagaimana untuk memandang pada salib. Sekian sahaja pengumuman kita pada minggu ini. Kami berdoa semoga anda memiliki minggu yang berhasil dan diberkati. Semoga berjumpa lagi pada minggu hadapan. Tuhan memberkati.